croeso. A dyma rifin diweddara o golli'r plot. A hitha'n dechrau mis Mawrth. Sut ydych chi Fernals? Ydych chi'n iawn? Da iawn. Iawn, diolch. Iawn, diolch Dafydd bach. Unrhyw newyddion? O, mae gen i newyddion. Dwi ddim ar fy mhen fy hun yn recordio hyn yma, achos ers i ni recordio dwytha, fel ydych chi'n gwybod, dwi wedi cael babi bach. Yay! A mae hi yn fy mreichau rwan, a dyn ni'n gobeithio wir bod hi ddim yn mynd i fod yn gwneud unrhyw sgrechian, na unrhyw syna bach, a mae'n cysgu braf ar hyn o bryd, felly gobeithio. Ia. A beth i'n henwi? Morfydd ydy. Ia. Ar ôl darllen Mori? Na, mae di enw ar aelod o'r teulu, a dwi'n dwi'n mwynhau Mori yn fawr, ond dwi'n meddwl sy'n wedi enwi mhlentyn ar ôl cymeriad yna yn y llyfr. Llongyfarchiadau mawr i chi. Ie, llongyfarchiadau. Fawr, diolch. A mae siŵr byddai'n borio pawb ar y podlediad yma hyn ymlaen yn siarad am lyfrau plan bach. Mae hynny'n iawn. Mae gennau rant yn barod am hyn. Ydy'n cysgu? Ydy'n cysgu'n olew? Yndi, wel, fel mae babi 3 wsos oed yn gwneud, ynddo? Ie. Na, man, yndi. Mae'n rhaid lot o jans i fi ddarllen. Ti'n meddwl? God, ti wedi cael amser i ddarllen yn ystod y cyfnod yma? Ond o'n jyst yn istam bwysto trwy dydd bob dydd. A beth ti wedi bod yn darllen? Nw'n i gychwyn efo chdi, felly. Be wyt ti wedi bod yn darllen? Oce, wel, nes i ddarllen And the Way, Bob Mortimer, achos bod chdi ag Aled wedi sôn. Ie. Jyst gwirioni, mae mor dda, dydi. Mae mor dda, mae'n si chwerthu'n gymaint. Nes i ddarllen llyfr enw The Lost Girls gen Kate Hamer. The Promise gen Damon Galgos, dwi'n ganol hwnna. Un Orau gorau nes i ddarllen mis yma oedd I Am Not Your Perfect Mexican Daughter gen Erica L. Sanchez. Bethan, sa'ch di wrth y fodd efo hon. So dwi'n gallu gweithio allan os di'n nofel i bobl ifanc neu nofel i oedolion. A nes i feddwl checio, a wedyn nes i feddwl, na, dwi ddim angen gwybod, achos dwi jyst i mwynhau o dyna fo. Mae am hogan yn America sy'n dod o deulu o dras Mexicanaidd, a mae'n colli chwaer. A wedyn mae o'r ymateb i hynna, ond mae mor dda, mae di sgwennu mor lyflu. Nid i ddweud yr teitl eto? I Am Not Your Perfect Mexican Daughter ar Borrow Box, gysi hwnna. A wedyn, nes i ddarllen Paid y Bod Ofn gen Non Eden. Mae'n dda, dydy. Da chi di ddarllen o'n blaen, do? Nes i wir mwynhau. Tro dwi di ddarllen o. Ia. Ia. Ar y dechrau, o'n i'n meddwl bod, achos bod yr iaith mor lafar, mae wir yn swnio fatha bod hi'n sgwrsio efo chi, dydy, pan ydych chi'n darllen. O'n i'n meddwl, ydy hwnna mynd i fynd yn jarring, ond oedd ddim o gwbl, o'n i'n just meddwl bod o'n mor onest ag anwyl. Mae o'n lyfr dwi eisiau ei ddarllen, dwi wedi gael o, mae o'n gynnau, felly hwnna di y mis nesaf. Mae'n eitha dwys, lot mwy dwys nag o'n i'n disgwyl iddo fo fod rhywsyd, o'n i'n meddwl sef o'n... Dwi'n meddwl bod fi wedi projectio lot, achos bod fi'n meddwl am Non Eden, just fel yr cymeriad yma bron, yn y girl band yma, ond wrth gwrs, mae hwn just yn mynd i fewn i gymaint mwy o ddyfnder, mae'n gret. Nes i syrthio mewn cered fo'i mhami. Ie. Mae'n o spel i sy'n mynd allan fan, ond o'n o stori am ei mhami, o'n i'n meddwl, chi lyflu. Ac un arall nes i ddarllen, a dwi'n gwybod bod, alla bod chi gyd wedi darllen hon cyn fi, oedd Twll Bach yn y Niwl. Do. Llio Maddox. O'n i'n gwybod sef o'n dda, achos dwi wedi darllen pethau mae Llio di sgwennu o blaen mewn cyrsiau tu newydd a ballu. Ond o'n i ddim yn sylweddoli fysef cweit mor wych ag oedd o. Dwi'n meddwl bod o'n briliant. Dwi'n meddwl bod na ddim llyfr Cymraeg sy'n trafod trais mor dda ar nofel yma. Achos mae'r trais sy'n digwydd yno fo, dio ddim y math o beth da chi'n gweld ar y newyddion. Mae o'n rhywun mae hi'n nabod, a mae o'n mor llwyd yr rhan yna. Ac o'n i'n meddwl, gosh, mae mor ddewr bod hi wedi sgwennu fo fel yna. A nes i ddarllen am yn diwrnod, oedd o'n mor hawdd i ddarllen, ac eto dwi wedi dod o'na a meddwl, ia, mae hwnna'n deud, mewn portreadu rhyw fath o fywyd, dwi ddim yn meddwl bod fi wedi gweld mewn llyfrau Cymraeg o blaen. A hefyd,
Sori, dwi'n mynd on fan. Dwi'n mynd i siarad Na. efo oedolion, nes mor hir. Dych chi fod llyfrau fatha, llyfrau Llwyd Owen, Dewi Prysor, o'n i'n meddwl ar ryw lefel, mae'r gymuned mae Llio'n sgwennu amdano fo yn hwn, yn eitha tebyg i'r rai mae Dewi'n sgwennu amdano fo, dwi'n meddwl. Ond da ni ddim yn cael, wrth gwrs, achos mae Dewi'n tueddu sgwennu o perspektif dyn, da ni ddim yn cael perspektif y ddynas o'r math yma o gymunedau. O'n i jyst yn meddwl, fab, please gawn ni fwy gyn Llio. Eilio. Amen. Da. Ie, o'n i'n meddwl bod yn llyfr ffantastig. Mae'n brill, dydi? Yndi. Yna cwbl ti wedi darllen? Mae'n lot. Come on. O'n i'n meddwl bod fi'n neud yn dda iawn fan'na. Aled, be ti wedi bod yn darllen yma, si? So fi heb darllen gymaint a ni eisiau mis yma, so i'n meddwl lle mae'r mis i mynd. Ond nes i darllen Chwant ar ôl i Manon sôn. Nes i darllen am balloons Bethan. Amdanyn nhw. Ond mae storis wych yn y llyfr hyn. Maen nhw'n rili dda. Maen nhw'n just yn... Hold on. Rhag on bod yna rhywun yn newydd i'r podleidiad yma, a bod ti newydd sôn am balloons Bethan Gwanas. Ydy well i ti wneud yn bach o gyd-destun yma na, Aled? Iawn, oce. So mae stori yn Chwant. Mae Chwant gyda rhybydd ar y clawr, rhybydd straeon ar gyfer oedolion yn unig. So o'n i'n meddwl bod y Chwant nid ar gyfer plant yn well, ond ond mae stori gan Bethan yn y llyfr yma, oedd Manon yn sôn yn podlediad diwetha, am balloons a fetish o rhywiol ar gyfer balloons. Mae'n gred. Mae'r straeon yn tebyg iawn yn y llyfr, a mae rai, maen nhw'n briliant, mae rai nhw'n rili dda, maen nhw'n rili doniol, a werth darllen, nes i rili joio hwnna. Nes i darllen sy'n mo just penwthnos a just chwerthin lot maen hwnna. Joio. Nes i hefyd darllen y Stori Orau gan Lleucu Roberts. Oedd hwnna'n neis. Hwnna just pace neis yn y llyfr. Just ffordd really, just wahanol o sgwennu. A nes i really joio hwnna, cael ei symud lot gan hwnna. Gyda pwnc a pob dim mewn e. So, byddai fi'n argymell Stori Orau i unrhyw un. A wedyn, nes i ddarllen The Library Suicides, Fflur Dafydd. O'r cyfeithiad o'r llyfrgell, ie? Ydy o'n gyfeithiad? Nid i newid y stori rhywfaint? Dwi'n yn gwybod. Dwi heb ddarllen y llyfrgell. A'i Fflur sydd wedi gyfeithio fo'i hun? Ia, dwi'n meddwl. Ia, mae wedi bod yn neud lot o gyhoeddusrwydd, ydy. Do. Dwi'n meddwl bod fi wedi clywed, neu wedi darllen ola, bod hi wedi dweud pan ti'n cyfieithu bod y stori newid, yn anorfod yn newid. Cos nath i fo'r un enllid o, nath i newid rhywfaint. Ti'n di darllen y llyfrgell, Aled? Na, fi heb darllen y llyfrgell. So nes i darllen hwn, clawr caled, so nes i buddsoddi mewn llyfr clawr caled. A na just diawlu o Fflur Dafydd am sgwennu rhywbeth mor dda, achos o'n i lan tan hanner un y bore. Oedd fy nghefn i'n racs, oedd fy mreichiau'n brifo. Ma'n bach. Chymod be, o'n i just yn troi dudalen ar ôl dudalen. O'n i just methu roi lawr. O, just pob pennod, ti'n dod i diwedd y pennod, i'n meddwl, reit, na i just darllen un arall cyn mynd i gysgu. O'n i lan trwy'r nos yn darllen hwn. Oedd e'n briliant. Oedd e'n really yn dda. Nes i really joio fe. Ond nath e ddim wneud deon i fi y diwrnod nesaf. Gai i ofyn cwestiwn am hynna man de? Ti'n dweud bod o wedi brifo dy gorff di yn gorfforol. Sut ydych chi'n darllen yn gwely? Mae'n amlwg bod ti'n ista fyny, wyt? Hold on, ar ymddeud bod wedi darllen yn gwely. Do, nes i darllen yn gwely. Sut ti'n gwybod Gwanas? Hold on, just ti'n gwybod. Rhywbeth am y ffordd oedd o'n disgrifio ni meddwl, darllen yn gwely oedd o. Oedd hwn, oedd yn
Oedd e'n achos oedd e'n clawr caled a mae'n llyfr eitha mawr, oedd e'n anodd cael yn cyfforddus mynd unrhyw safle yn y gwely, ond gyda fel arfer, so fi'n eitha, so fi'n fwy neu lai byddar mewn un clust, sy'n really defnyddiol ar gyfer cysgu yn gwely. So wedyn ti'n gorwedd ar dy clust gyda, a wedyn, dim swnau, a wedyn ti'n canolbwyntio ar dy lyfr di. So fi'n defnyddio fe ar gyfer mantais fi. Gai ofyn y lleuta, Manon sy'n ti'n cysgu yn gwely, cysgu, darllen yn gwely. Dim yn dda iawn ar hyn o bryd. Da ni gyd yn cysgu balloons. Ia, mae'n gwestiwn weird. Sut Wel, mae gen i reswm dros ofyn, ond ydych chi'n eistedd, ydych chi ar eich ochr, ydych chi ar yn ochr. Ar yn ochr, llyfr clawr meddal. Ia, bob llyfr clawr meddwl bob tro. Ond dwi ar borrow box yn aml, felly ar iPad sy'n haws. Be am Dafydd? Dwi'n trio peidio darllen yn ymwneud i gwirion y fideo. A ni'n, mae well gynnau fynd i gwely i gysgu gwanas. Darllen plan ista, de. Ni'n galwa fi'n gonfensiynol. Ni'n, na, dwi jyst yn ffeindio fo'n haws i darllen pan dwi'n ista. Just yn ddiweddar, dwi'n gwybod beth iawn. Dwi yn gorwedd ar yn ochr, ar llyfr clawr papur, weithiau clawr caled ar yn ochr. Allan oherwydd clawr caled o. Ond dwi'n trio propio fo yn erbyn fatha rhyw stand sgennau yn erbyn y gwely. Ond am bo fi, fel ti, Aled, yn darllen llyfrau, dwi'n methu roi nhw lawr, yn aml iawn, dwi'n darllen yn yngwsg, dwi'n cysgu tra'n darllen, a dwi'n deffro pa mae'r llyfr yn taro'r llawr, cos mae gennau wely reit uchel. A mae'n digwydd noson ar ôl noson, lle dwi'n just darllen yn hyn i gysgu. Ai fi dyn unig un? O na i syrthio gysgu ar ganol darllen. Ond ydy o'n disgyn ar lawr ac yn deffro ti? Nac, dim yr rhaid bod fi fwy mewn yn y gwely. Dwi jyst ffeindio fo yn y gwely. A di colli Dwi'n rhaid o lawr pan dwi wedi cyrraedd y pwynt lle dwi'n gwybod fi'n mynd i syrthio gysgu. Felly'r ateb i fi ydy, sgwisio fyny de. Be dwi'n neud yn hofran dros yr ochr? Mae'n le i chdi a'r llyfr mewn, hyd na mewn gwely single. Mae'n king size bed. Sor o lyfr nhw. Ta weithiau pan ti'n deud rhywbeth a ti'n sylweddoli pa mor dwpio pan ti... O na fo, dwi wedi gofyn. Dwi'n meddwl lle oedd y stand ma'n ffitio mewn. Oce, dwi'n dwp. Reit, sori, cer ymlaen, Aled. Ie, so dyna'r llyfrau fi wedi darllen, a dwi newydd ddechrau yr hen blant bach gan Heiddwen Thomas. Da iawn. Da. Ie. Dwi eisiau darllen hwnna, dwi'n wedi gael o to. Newydd ddechrau fi, so allai ddim sôn, ond ie. A beth am Rip Van Winkle? Be ti wedi bod yn ddarllen yn ystod y mis diwethaf yn dy wely? Efo rhyw rhywbeth wrth ochr di? Fi di Rip Van Winkle, ie. Ie. Yn i'n meddwl, dwi'n gael o siarad o Rip Van Winkle. Reit, dwi fel Aled yn di darllen cymaint ag arfer, Toma, dwi'n gwybod pam, ond dwi wedi bod yn brysur. Ond mi nes i ddarllen llyfr, nes i wirio'n bot yna fo. Llyfr Saesneg, Lessons in Chemistry. Darllenwch o. Wel, allan eithaf mae pelio at bawb, ond mi nath o wneud i fi fod eisiau mynd nôl i'r ysgol i astudio cemeg. Cys mam o ddynas ma sy'n byw yn y 50au, mae'n ifanc yn y 50au, a mae'n wyddonydd gwych, ond wrth gwrs yn yr oes honno, doedd merched ddim yn cael bod yn wyddonwyr. Yn gweithio mewn prifysgol, ond maen nhw'n gyrru hi wneud y te dragweddol. A beth sy'n digwydd ydy, mae'n stori hir yn fyr, mae'n neud rhaglen goginio ar y teledu, a mae'n dod yn seren. A mae'n mwy o od, mae'n lyfr quirky, clyfar,
ffraeth, feminist ffantastig. O'n i just, oedd o'r math o lyfr, o'n i'n gorfod stopio'n hun hanner ffordd. Stopio mam Bethan. Ti'n mynd rhy gyflym, fydd o drosodd Herron, wow. A wedyn nes i, oedd o'r rations i fi'n hun dros y dyddiau nesaf, o'n i'n mwynhau o gymaint. A mae genna i Apple TV a gesiwch beth sy'n yn dod yn fuan, cyfres deledu wedi ei seilio ar y llyfr Lessons in Chemistry. Dwi wedi cynhyrfu'n racs. Ond wrach fe wedi cael yn siomi. Dyna'r peth, dyna o'n i'n mynd i ddweud. Ia, di ti ofn weithiau does. Ie. Dyn nhw ddim... Wel, fedrai'm enwi un ffilm neu gyfres deledu sy'n gystal â'r llyfr, da. Mi fedra i. Go on. Sophie's Choice, William Styron. Dwi ddim wedi darllen y llyfr. Ond mae'r llyfr, mae'n fatha... Ddim just bichdan fawr, ond multi-burger, be bynnag ti'n gael nhw. Mae'n anodd o lyfr. A oedd y castio ar gyfer Sophie's Choice, sef Meryl Streep a Calvin Klein a hynna, perffaith. A nes i ddod allan o'r cinema wedi gwirioni mhen yn bot. Oedd yn berffaith. Oeddech chdi wedi gwirioni efo'r llyfr cynt? Gabon. Ond o'n o ddarna hir boring. Ac yn y ffilm oedd hwnnw wedi torri un. Oedd o'n chwip o stori, de. A be arall ti'n bod yn ddarllen? Ie, sori. Reit, dwi'n mynd i llyfrgell i'w rando yn aml, do, a nes i just digwydd cydio mewn llyfr yr enw Real Tigers ar CD, a roed ymlaen yn y fan, a meddwl, heb wir edrych ar y cem, cos weithiau sgennau'm amser, a dwi just yn cydio yn y beth cynta. Wel, sôn am wirioni eto, oedd o'n sôn am Slough House, ac yn meddwl, dwi wedi clywed am Slough House o blaen. Ac yna gymeriad Jackson Lamb, ac yn meddwl, Jackson Lamb! Dyma'r gyfres dwi wedi bod yn gwylio hi ar be mae hwnnw, dwi'n meddwl na Apple di hwnnw fyd. Mae Gary Oldman, yr actor ffantastig, wedi cael rhan i fywyd fel y Jackson Lamb ma. Be di o di, mae gennych chi bobl British Intelligence, y rhai sydd yn ys monach ohoni, maen nhw gyd yn cael eu symud i Slough House, a lle maen nhw'n cael eu galw yn slow horses, achos maen nhw wedi methu. A maen nhw wedi gwneud cyfres deledu yna, mae yna 2 gyfres, ond o'n i wedi gwirioni, o'n i'n di dall bod nhw wedi seilio ar lyfrau gen Mick Herron. Felly mae gennau fyd newydd i'w randa yna fo. Wey! A os da chi eisiau blas, Dafydd, wyt ti wedi clywed am slow horses? Ia. Mae o i chdi, de. Achos mae Gary Oldman actio rhan y boi yma sy'n rhecha'n lot. Diolch. Mae'n ofnadw'r sydyn. Mae'n cynhyrchus. Neu di licio fo, mae yna ddarn yr enghraifft. He eyed her critically. You look like all your birthdays came at once. A mae hi'n dweud, I look happy to you? No, old. Ti'n gwybod meddwl? Ti'n gweld beth dwi'n meddwl mae hwnna'n apelio ta ti, dydy Dafydd? O'n i fel na sôn am yr hechan ydych chdi. Mae hynny fyd. Ie. Yndi, na, mae hwnna, yndi. Mae o'n ffraeth, mae Gary Oldman wedi cael rhan i fywyd, dwi'n deitha chi. Felly, dwi wedi bod yn gwrando ar hwnnw. Ie. Ers i mi weld chi, mae'n grŵp darllen i wedi cyfarfod. Ddim eisiau dweud hyn, ond mae rhaid i fod yn onest. Un o'r llyfrau oedden ni wedi darllen oedd Braw agos gen Sonia Edwards, ac o'n i wedi rhyw grybwyll o tro dwytha don. A o'n i'n gobeithio, sa pawb wedi fwynhau o, ond cos oedden ni gyd i mwynhau rhannu yn barel yn ofnadwy. Rhaid gyfrol, nillodd goron oedd i da. Nillodd rhywbeth oedd hi'n steddfod, beth bynnag. Cos oedd honno'n ffantastig. Ond doedd hon ddim di plesio gymaint. Cos nofel detectif ydy hi, ond barn y criw oedd bod hi wedi trio stwffio gormod i mewn ni, a do'n am digon o densiwn i gadw'n diddordeb ni ac yn ormod o gymeriadau. Ac oedd hynny'n bechod, cos yna y gwedda o'r llyfr, de, nwedig lle mae'n sôn am The Other Woman. Hwnna'n bwerus. A sa'n i licio sy'n
mynd nôl at y cymeriadau yna ac yn... Dwi'n eisiau deud nôl at y stwff arferol, Sonia, achos mae pawb eisiau trio ac arbrofi fe pethau gwahanol. Ond, mae sgwennu nofel detectif, diolch yn hawdd ydi. So ni'n meddwl bod fi'n gallu, de? Chi'n gallu? Na, mae'n genre, So, mae'n genre arbenigol iawn, dydi. Nath Manon neud un do, llechi, bobl ifanc. Wel, oedd o'n wir yn... Oedd o'n nofel drosedd, ond o'n am lot o ryw detectives yna. A dwi'n meddwl, mae'n un o'r pethau... Dwi'n dychmygu os ti'n sgwennu nofel detective bod chdi'n gorau cynllunio yn eitha manwl. A ti'n gorau gwybod... Dyna beth sy'n rhoi fi off ydi gwybod yn union be di'r drefn iawn, achos mae yna rhywun yn mynd i bwyntio allan os ti wedi cael yn wrong, does? Dyna peth, so dyna pam bod cyn blismin mor dda am sgwennu nofela trosedd neu detective. Wel, John Olin Griffith, de. Ynde? Mae rai dweud, mae gyfrolau yn wirioneddol wych, dydi. Felly, gas gen i ddeu hynna, sori os dwi'n brifo ti'n nadar, Sonia, ond dwi'n gorau bod yn onest, ynddo. A ddim jyst fi eddo, y grŵp eddo, oce? Dwi'n chwysu fan. Ond peth ydi, mae alla, achos bod ni'n gwybod, achos bod ni di mwynhau, bod ni gyd yn mwynhau gwaith Sonia gymaint fel reol, da. Alla tysa'r disgwyliadau ddim mor uchel, sa chi di mwynhau o fwy. Dwi ddim di ddarllen o, so dwi'n gwybod. Na, fi. Ond mae Sonia'n un o'r awduron gorau sgynna ni, dyri. Wedyn alla bod ni'n mynd at i llyfrau hi yn disgwyl, anhygoel bob tro. Felly bai hi di o'n bod yn rhy dda. Ia. Gaffe di enw iawn ar y llyfr. Mae'n gret, dydi. Mae'n beth positif bod ni efo disgwyliadau mor uchel yn awduron. Mae nhw yna achos bod ni'n mwynhau gwaith nhw gymaint. O real. Wedyn mae'n un arall dwi wedi ddarllen. Dwi wedi mwynhau o, ond ddim cymaint ar lyfr cyntaf o. Dwi'n cofio, nes i sôn am y pibgorn hyd nofel yr arddegau gan Gareth Evans ar y podcast yma. Dwi'n cofio. Do. Dwi'n cofio chdi sôn. Sef nofel sy'n mynd nôl 1,500 o flynyddoedd, ia? Reit, nes i wirioneddol fwynhau hwnna. Doedd aelodau eraill yn y grŵp darllen i'm di mwynhau cymaint a fi, ond o'r rhan fwyaf wedi mwynhau. Wan dwi newydd orffen y dilyniant, dwi'n gwybod am neb arall sy wedi. Achos ar ôl i orffen o, ni'n meddwl, dwi eisiau gweld beth mae bobl o feddwl o hon. Felly si chwilio bob man am adolygiad ohoni. A dos ar un. A dyna mae'n iawn. Llyfr bobl ifanc dio, a weithiau ydych chi'n gallu cael adolygiad ar gwales na rhywbeth o lyfr oedolyn yn weddol sydyn ar ôl fod allan. Diesgo mae'r rhai cyfel bobl ifanc yn bryn. Ar eu plant rhannu, os yna ydych chi'n cael barn ar yr amser iawn, cos maen nhw'n teddu wneud llwyth o lyfrau ar un pryd yn barn, a wedyn dim byd am hir wedyn. Felly, y broblem, o'n i eisiau gwybod. Reit, mae y ferch o hair, y dilyniant, mae'n slaff o nofel, mae lot o gwaith yn ni, ond os am digon ar y man o lygu. Allan a fi sy'n mynd yn hen, ond oedd y teipos yn mynd ar y nyrsi. Pa wasg oedd hi? Dwi'n mynd i ddeud. Ond mae rhaid ti ddeud? Carreg golch. Reit. Okay. Ond o'n i licio'r map a'r rhestr cymeriadau ar y dechrau andros o syniad da, achos da ni'n mynd i Brythonia, Gogledd Sbaen yn 554 amser ar ôl Cris. Sy'n ddiath yn ei dydy, achos os ydych chi'n gwybod pan nath yr hen Gymru neu Brythoniad i Lydaw ath na rein yn nhw i Ogledd Sbaen hefyd a creu rhyw fath o geto fanna, rhyw fath o Patagonia arall fanna. Ond, dyn ni'n gwybod hynny, pan nath... mae'n stori hir, fe chi ddarllen y nodiadau hanesyddol yn y cefn, a mae heini wirioneddol i fi'r. A mi nes i fwynhau'r nofel, de. Ond na tensiwn yn ni, ond i wrth y modd efo'r tensiwn rhwng dwy ferch, dwy chwaer sy'n
ffansio'r un boi, just y peth ar gyfer yr arddegau, a dangos bod pethau wedi newid lot mewn 1,500 o flynyddoedd. Ond nes i ddim mwynhau gymaint y cyntaf, achos dwi'n gwybod lla fi, bod na'm comics yn digwydd, dwi'n i'm. Dwi jyst yn dweud y marn, felly os gen rwy'n arall, farn, please, newch chi adael i bobl wybod, sgwennu adolygiad, achos dyn ni fel darllenwyr eisiau gwybod amdan. Nid i well gennych chi wneud eich barn eich hun fyny. O, mae yna blinder adolygiadau, does? Yn gyffredinol, dwi'n meddwl yn Nghymru, fel ti'n dweud ag eithrio cylchgrona, fath o barn neu rhywbeth felly, dwi wedi draw, mae'n anodd ffeindio beth i barn bobl. Oes na, ti'n meddwl bod yna potensial ar gyfer tudalen ar gyfer y we, lle mae bobl yn gallu postio eu sylwadau am lyfrau gwahanol? Wel, maen nhw'n gallu neud hynny ar gwales.com i fod, ond nes i ddeud pethau neis am ddau lyfr yn ddiweddar, a os o'n byd i ymddangos, so dwi'n gwybod beth sy'n mynd mlaen. Ond mae gwales, so ar ôl i ni cael sgwrs diwetha ni'n meddwl, ond i just moyn darllen rhywbeth gwahanol a chwilio am bethau Cymraeg, gweld beth sydd yna. A o'n i just yn ffindio gwales, oedd e mor anodd i ffindio pethau. Chi bod, i'w gymharu fe a gwefan Americanaidd sy'n gyda lot fwy arian, sy'n just yn, ti'n ffindio stwff yn lot haws. So fi'n credu mae'r profiad o'r wefan yna. Fi'n gwybod, mae'n siŵr bod Cyngor Llyfrau yn edrych arno fe a trial meddwl am sut i wneud e'n fwy, dim jyst deniadol, ond fwy ar gyfer y defnyddiwr, so bod e'n haws i bori llyfrau. A chi'n bod, os fi wedi prynu Chwant, bod llyfr hyn yn debyg i be fi wedi prynu a bydde fi'n hoffi'r awdur yma, a just gyd o'r pethau yna ni'n cymryd yn ganiataol nawr, dwi'n meddwl. Oedd e ddim yn profiad gret i trial pori a ffindio rhywbeth fyna. Mae Cyngor Llyfrau, dwi'n gwybod, yn ymwybodol o hynna, a mae yna wefan newydd i fod ar y ffordd, a mae yna rhywbeth dal yn ôl, dwi'n siŵr am be, pres o bosib. Ond mae fod i ddigwydd yn di, ond yn y cyfamser, ydy yr un fawr o America, sydd efo lot o bres, yn derbyn adolygiadau Cymraeg gwandwch? Cos nath o wrthod yn Cymraeg yna i ryw dro. Roedd yn wrthod. Oedden nhw gwrthod oedden. Dwi'n siŵr. A hefyd, mae hwnna'n eitha rwystredig, achos os fi'n prynu llyfr gen Bethan Gwanas, mae'n gweud, bydde fi'n hoffi'r awdur yma, ond mae'r awdur yna yn yr un genre, ond ddim yr un iaith. Ie. Ti'n meddwl sy'n mae'n colli, so chi ddim yn y cylch yna o os ti'n hoffi Gwanas, bydde ti'n hoffi Dafydd, neu chi'n meddwl beth fi'n meddwl, os dyw e ddim yn cysylltu'r awduron Cymraeg, mae'n cysylltu awduron o ieithoedd eraill, sy'n rwystredig. Difyr, ie. Oce, mi orffen yn lle i thi, de. Gai jyst dweud, oedd hi'n diwrnod llyfr wrth dwytha. A fes i'n ofnadwy brysur o'n i fod mewn un ysgol yn Sir Fôn drwy diwrnod y llyfr, sef y dydd Iau. Ond oedd yr athrawon ar streic. Tawaith. O'n i mewn ysgol arall ar y Dy Mercher, Betws Gwerfyl Goch, ac o'n i mewn ysgol arall ar y Dy Gwener, Botwnog. Iachyd ges i hwyl. Peth cyntaf dwi'n neud bob tro efo plant, dwi'n gofyn, pwy sy'n hoffi darllen, pwy sy'n ddim. A bron bob tro mewn ysgoledig, y ffarmwrs sydd ddim yn licio darllen. A nes i ofyn nhw, wel, be ydych chi yn licio ta? Llyfr am be fysa'n eich denu chi? Ac o'na un boi eisiau ceir cyflym. O'na foi arall eisiau tractors. Jyst rhag ond bach eisiau syniadau am lyfrau i sgwennu, de. A o'na un boi mond yn darllen y Farmers Weekly. Achos o gynno fo mynadd o dychymyg. A oedd o jyst eisiau ffeithiau. A dwi'n mynd i ddim mwy o ges i andros o hwyl efo nhw. Ond dwi'n meddwl bod fi di bachu nhw. Dwi'n meddwl bod fi di cael nhw. Reit da. Mae gen i stori am fynd i fewn i ysgol a dod wyneb yn wyneb efo ffarmwrs oedd ddim yn licio darllen. Sef, oedd hi'n ysgol uwchradd, wledig, dwi'n mynd yn ôl rhai blynyddoedd o'n.
Ac oedd y disgyblion tua 40-15 oed. Ac o'n i yn y stafell dosbarth ac oedd yr athro wedi ngadael i, a dyn nhw ddim i fod i wneud hynna. O'n i'n di adael i ar ben yn hun efo'r plant yn y dosbarth, ac o'n i'n neud y gweithdy yma, ac o'n i'n sgwrsio. A nes i sylwi bod yna griw o hogia yng nghefn y dosbarth. Ddim yn talu sylw, ond oedden nhw'n sbio ar ryw fagasin. Oedden nhw wedi plygu dros y fagasin yma, ac oedden nhw'n pwyntio ac yn chwerthin, sbio hwnna, ac o'n i'n meddwl, oh no. Dwi ddim yn gymwys i ddelio efo'r sefyllfa yma. Felly nes i fel, oce, man on, mae'n rhaid i just mynd a just cymryd a sa'n lle fynd i'r cefn. Dweud, reit, rowch y gylchgrawn i fi wan. A be oedd o, oedden nhw'n sbio ar teiars tractors. Ac yn cymharu seisys teiars tractors yn briliant. Nath na mynd syneddol gael ei drwbl ynglyn â gwneud hynny, neu rhywbeth tebyg i hynny? O, do. Cos oedd o ddeud, mae wedi googlo tractors neu rhywbeth oedd o, a digwydd landio. No, mae'n digwydd. Yn y tŷ cyffredin. Fel fi yn Google chwant ac yn landio mewn balloons. Ie, tawaith. Ia, ffermwrs le, mae'n job sgwennu nofela gyfer ffermwrs. Ond mae'r peth yn bosib. Reit, ar y nodyn yna, awn ni draw at Sian. Pa lyfrau ti wedi bod yn ddarllen, Sian? Dwi wedi bod yn porri trwy lyfrau. Cos ys i llyfrgell oedd eisiau lot o lyfrau garddio, jyst er mwyn cael ysbrydoli'n hyn i fynd allan a wneud rhywbeth. A peth nes i llyfr porri, ddos i o'r llyfrgell, a ni'n di sbio na fas blynyddoedd a blynyddoedd, Writers and Artists Yearbook. Do. So, un o'ch chi sbio... Ia, o wyna Bethan di hi'n di sbio na fas blynyddoedd chwaith. O, dwi'n cwrt fwynhau o. Pam? Dim ond restr o lygyddio na gweisg. Mae yna fwy o erthyglan efo na goedd, dwi'n meddwl. O. Sut nes i fynd i sgwennu peth a balli. A dwi'n cweit licio jyst mynd trwyddyn nhw. Trist, ond... A mae lwmp, dydi, fela. O, sbia. Ie. Mae hwnna'n pwysau mwy na fi. Ond dyna di peth da, efo llyfrgell, Dafydd, i ddim da fo, a just... Chdi bach, be arall dwi wedi ddarllen? Pethau dwi wedi ddarllen go iawn. Nofel o'r enw Cat Lady, gyn Dawn o Porter. Oedd i ar y rhestr borrow boxi, a dwi dal ddim yn cofio pam nes i glicio ni. So ti licio'r syniad, Bethan? Mae'r ddynas mae'n mynd i grŵp i bobl sydd wedi colli anifeiliaid anwes, ond mae chath hi dal y fyw. O! Ia, o'n i'n meddwl, so ti jyst yn licio'r sefyllfa? Ydw. Dydy sgwennu'n dda, achos mae'n un o'r seleb ydi Dawn o Porter yn da, ddim yn cael ei adnabod fel awdur na di. Do'n i'n gwybod i byd amdani fatha ni'n deud, ti'n meddwl fatha, ti'n prynu pethau ar yr safle we fawr ma weithiau pan ti'n defod, mae rhaid bod fi wedi clicio borrow box keep this for me ar hwn hefyd, gyda i'n syniad pam, ond oedd o'n hollol iawn, ti'n meddwl, nofel hollol iawn i darllen. Yn cael gofyn, os di'n seleb, pwy di? Dwi'n rhaid i clon dani. Ia, dwi'n gwybod byd amdani. Oedd hi'n cyflwyno stelwm, a mae di prodi rhyw actor enwog, dwi'n mwyn cofio enw fo, boi Gwyddel. A mae gen i hi ryw, dach chi'n mae'n neud fatha... Mae di sgwennu sawl llyfr. O, do? O, mae gen i hi fatha, mae gen i hi ryw fwysnas ffasiwn a falle hefyd, dwi'n gwybod. Ac os nes i chwilio am adolygiadau, tan o'n i'n aros amdana chi wan, ac oedd sawl person yn dweud, o, ddim hwn di gorau gen i, so... Ia. O, llyfr. Be arall, nes i ddarllen Coraline, Neil Gaiman, cos o'n i wedi brynu fo i Wires, ac o'n i just eisiau checio pa mor scary oedd o. Fan scary, dwi. Fan scary, di. Dwi'n gwybod os di Cerys di ddarllen eto mi oli hi. Nes i ofyn ti licio pethau scary, yndi. O, nes i mlaen i'r ail
o'r hi Maze Runner na Scots Trails, nes i orffen siwgi ben, a paid a bod ofn de, ac ia, gret. A dwi newydd orffan llyfr The Forest of Wool and Steel, di gyfieithu o Japaneeg. A dwi'n gwybod pan bod o dda. Mae jyst llyfr bach rhyfedda, dim byd yn digwydd am diwni o'r piano. A mae o jyst, dwi'n gwybod... Dwi'n hollol fwy na lai to'n deff. Swn i'n gwybod be sa rhywun cerddorol yn feddwl yna fo. Di hynny, i miws i bobl ar brand ar bodlediad, ond sbiwch glawr neis hefyd. Clawr efo Efo pianos a coed. O da. Be arall se? O, peth o dwi ar y ganol, o neith Dafydd gyd gweld bod fi'n darllen hwn. Haggitude. Reimagining the second half of life. Fatha ti'n atgoffa fi o hyd, Dafydd, dwi yn y second half of life, so ferched sy'n heneiddio. I ferched mewn merched? Ia, dyna pam haggitude. Hags. Ag attitude. A mae'n neud efo chwedla a sut mae hen rygad yn cael ei gweld a bo matha. Dwi'n yn gwybod os di o dda neu beidio. Eto mae glawr hyfryd. Lle ti di cyrraedd? Hanner ffordd? Be, bywyd? Na, dwi di basio os di. Yn neud some sydyn o'n da o mhell. Dwi'n basio fo mell. Oh god. Felly, diolch yn swnio fel sa ti'n fwynhau o? Dwi'n mwynhau darna yna fo, a mae darna yna fo, dwi'n meddwl, ti'n just yn hen hippie ymhonus. Digon teg. A mae darnau eraill yn ddifyr iawn. A dos o ti'n cweit yn trystio awdur mewn llyfr fel yna. O ti'n gallu mynd y sinicaidd iawn, dwyt? Gwyd ti'n meddwl, di honna am y chwedl i ni wynt go iawn, ti jyst i gwneud ti. Dwi'n siŵr bod fi'n gwneud cam mawr. A dwi'n newydd ddechrau llyfr gyda rhywun hyn a fi, Dafydd, Breuddwyd rock and roll, Caif Harpwd. Ti'n mwynhau o? Yndw, ond go iawn newydd ddechrau, fyny fanna. Ond o'n i licio Edward Haich, felly. Mae'n edrych yn dew. Dangos o to. Pwy, Clive? Mae o'n dew. Alli ddim deud hynna. Yndi. Waw. Yndi, na'r unig ddrwg. Swn i'n cys yn oed i'r ei llun o Clive fel o'n i gofio fo'r y blaen, please. Yndi, mae o'n dew. Mae'n slaff o lyfr. Os na filodd o lyniau nhw fo? A dyna sy'n neud o'n... Na, ce ddim dyna sy'n neud o. Na, ce. Sgwennu, dio. Lot o ffeithiau ac enwa a dyddiadau a... Felly dwi'n gwybod os eith o'n ormod, ond na i ddeitha chi tro nesa. Dyw, da. Da. So. Dafydd? Dafydd, wan. Wel, nes i... Dwi'n yn gwybod, os oes amser i ni drafod unrhyw beth arall. Ond ni gychwyn efo The Boy, the Mole, the Fox and the Horse. Chi wedi darllen hwnna? Do. Ydy mor dda mae bobl yn dweud? Yndi, mae rhaid i fi ddeud. Do'n i'n di wylio fo dros dolyg ar BBC. Felly, nes i brynu llyfr i ddechrau. Mae rhaid i ddeud, yndi. Yndi, mae hwnna'n chwip o. Nes i wynhau hwnna. Syml iawn. Darllen o mewn llai na awr. Mae'r lluniau bob dim. Mor syml. Nes i wynhau hwnna. Wedyn, yr ail gyfrol ydy Cri. Ydych chi gwybod hwnna? The Rhys Davies Short Story Award Anthology. Wedi cael ei olygu gan Elaine Canning. Sut ti'n siarad Cri efo C neu? C-R-2-E. Cri, fel sut ti'n dweud o? Ie. Mae beth i gael cyfres o straeon byrion gwahanol wedi cael ei sefydlu yng Nghymru. Mae rai i ddeud, mae hynny'n... Yndyn, mae nhw'n... Ond i ddim cweit yn siŵr, achos dydw i ddim yn arbenigwr nag yn mwynhau straeon byrion fel arfer. Ond mae'r gyfrol yma
mae yna gymaint o amrywiaeth i gael allan ohonyn nhw. Nes i wir fwynhau hynna. Ydy'r awduron yn gyfarwydd i chdi yn barod? Na. ta? Na, mae rai fi gyfarwydd, do'n ni'n gyfarwydd ar un o'n nhw. Mae Rachel Trezise wedi sgwennu cyflwyniad, ond mae'r enwau eraill, maen nhw i gyd, wel, i fi o leia, yn anghyfarwydd. Laura Morris, Anthony Shapland, Bethan James, Meredith Miller. Dych chi'n gyfarwydd e hynny gwbl? Na. Na. Beth James yn dysgu hanes yn nywyn, neu mi oedd hi. Ddim hyd i'n ei. O'n i'n mynd i ddweud, hyd i da. Ond na, os gafwch chi gyfle, fel dwi'n dweud, yr amrywiaeth. Be nath chdi ddewis hwnna, os wyt ti'n mynd arfer darllen straeon byrion? Ti'n gwybod be? Y clawr oedd o. Rai, yn neis. Yndi. Yn llythrenol eisiau mewn i'r siop. Ac o'n i'n meddwl, dwi eisiau rhywbeth gwahanol. A wel, eisiau hwnna. Ac o'n i'n meddwl, nath hwnna dar o. Dyn ni'n sylwi. Ac o'n i'n meddwl, yw gwahanol. Felly stein am straeon Cymraeg, pam cri, be di ystyr y teitl cri? Ie, lle. Wel, gyd i ddarllen, dwi'n mynd i roi spoiler i chdi. Ond darllen efo, a gawn ni sgwrs ynglyn efo wedyn. Ti jyst yn gwybod hwnna, gwe? Na, dyna ydy'r stori gynta. Dyna di teitl y stori gynta. Swn i'n dweud hefyd o bosib y stori gryfa, ond mae'r un endgame dwi'n hoff o honna hefyd. Mae'n i gyd, mae'n rhywbeth yn bob un o'n nhw. Carrie Shannon, ydych chi'n gyfarwydd o? Hi o gwbl? Yr awdures Carrie Shannon. Mae gen hi Angel Face. Wir, yndi, mae honna. Mae yna un am streic y glowyr hefyd. Mae hwnna'n dda. Ond yr amrywiaeth. A wedyn y drydedd gyfrol. Sian, dwi'n meddwl bod chdi'n gyfarwydd â hon. Y daith ydi adra. John Sam Jones. Ie. O, da dydi. Wel... Get it in first. Nes ti mwynhau cyfieithu honna? Ew, do. O'n i'n di darllen i'n byd o eiddo fo o blaen, mae rai fi gwybod. Felly o'n i yn amlwg, gyda'i gysylltiadau hefo ochrau arlach y berma, felly, ond do'n i'n cweit yn siŵr. Ac unwaith eto, y clawr, na'r un enni fi. O'n i'n meddwl bod y clawr yn eitha atyniadol. A wedyn eisiau sylweddoli denw di ar y clawr, a wedyn eisiau rhaid yn ôl. Ond, gai ofyn cwestiwn i chdi ynglyn â cyfieithu gyfrol yma'n benodol. Achos mae yna rei terma eitha technegol o ran, ti'n gwybod pan mae'n sôn am ei gyflwr meddygol. Mae yna hefyd gyfeiriadau tuag at terma crefyddol. Allai ofyn i chdi pa mor hawdd oedd i gyfieithio? Y darna yna'n benodol. Ie. Doedd o'm yn ddrwg, cos mae John Sam efo cefndir gwyddonol, so oedd o'n defnyddio terma reit ysdi wyddonol exact am bethau meddygol. Ie. Felly, ysdi, o'n i'n penderfynu defnyddio nhw yn Gymraeg, bod nhw wrach ddim yn eiriau fysa ni'n gyfarwydd efo nhw. Mwyn rhaid y blas o sut oedd o'n esbonio'r peth, de. Achos yna ambell i derm, dyn ni erioed wedi clywed amdano fo. Ond oedd o'n broblem i chdi wrth allan? Wel, dyna beth yn ddifyr amdano fo, ti'n gweld. Oedd yn amlwg gyda i'n mynd rhyw fath o gefndir gwyddonol, meddygol, eisiau yn hafwyd allan o wersi gwyddoniaeth. Ond mae beth ti'n gael, o'n i'n gallu dall yr hediad. Ia. Ac o'n i, ti'n gwybod, ac o barhau ddarllen, oedd ti'n gallu deall yr hyn oedd o, ti'n gwybod, y synwyr cyffredinol. Ond, dwi'n yn gwybod, oedd o, achos o'n i'n meddwl, ti'n gwybod pan mae'n sôn am gadael Cymru a Brexit a hyn a llall. Ia. Oedd yna gymaint o wahanol
agweddau yn perthyn i'r gyfrol yma. Swn i wedi gallu, achos mae'n gyfrol eitha, cryno dydi. Diolch yn... Yndi. Fa'n nath o gymryd i chdi gyfieithu hi? Dwi'n casau bobl yn gofyn hyn mewn Tydwan? pan wyt ti'n mynd i siarad efo bobl yn mynd, faint mae'n gymryd i chi sgwennu llyfr? Dwi'n yn gwybod. Dydw i'n gwybod. Achos yn naturiol, o'n i'n cael yn hemter un adeg, falle i fynd at y gwreiddiol yn Saesneg i weld. Achos jyst i weld y gwahaniaeth, achos mae rai fi ddeud, oedd o'n darllen mor dda. Ac oedd o'n darllen... Dydy i Gymraeg o'n mynd ddigon da i sgwennu'n Gymraeg yn naturiol? Dydy o'm yn credu bod o. Efo golygu sef yn hollol iawn. Dyw bysa. Bysa. Mae Gymraeg o gystol yn Gymraeg i. Ie. Achos o'n i'n ffeindio hynny, achos ti'n gwybod pan oedd yn sôn... Na, mae o'n iawn. Hollol iawn. O ran i gefndir o yn Bermo, a wedyn o'n i'n meddwl, argol, ydy o mor ansicr o'i Gymraeg neu ydy Gymraeg o mor, ti'n gwybod? A wedyn o'n i'n jyst yn meddwl, ai fod yn teimlo'n fwy cyfforddus yn cael cyfieithydd. Ond... Ie, benderfyniad oedd bod o'm isio gyfieithu fe'i hun yn sicr. A mae yna lot o resymau pan bod rhywun yn penderfynu peidio cyfieithu gwaith. Cyfieithu, oes. Oes, di'n wastad bod nhw'n gyfforddus yn yr iaith mae'r cyfieithydd yn ddefnyddio. Ti'n gwybod efo fo, be oedd yn ddifyr am y gyfrol yma hefyd, oedd sôn amdano fo mynd i America. Oedd o'n onast iawn yn dweud. Pan oedd o'n sôn am, ti'n gwybod, erioldeb a ffordd oedd yn trio dy gymod efo hwnna. A wedyn, ond jyst gymaint o wahanol agweddau o'r gyfrol yma o'n i'n ffeindio oedd yn ddadlennol iawn. Ond ysdi, mae ddi difyr sydd wedi byw bywyd difyr, dydy? Wel, oedd o hefyd yn y cyfnod pan oedd AIDS yn rhywbeth oedd yn llenwi'r papurau newydd a'r ofn. Oedd o'n mynd ar rywun yn ôl i'r cyfnod yr 80au pan oedd yr hysteria mawr ynglyn â hynny. Oedd o'n... Nes i wir fwynhau hwnna, Sian. Dwi'n falch bod chi'n dweud. Mae ffuglen o i gyd y Saesneg, de, ond straeon byrion da, os wyt ti eisiau mynd cario ymlaen i ddarllen straeon byrion. Ie? Welsh Boys 2 a Fisher Boys of rhywle. Biensa, rhywle. Ond mae o yn gwrando ar y podlediad yma, felly dwi'n siŵr fydd yn falch iawn o glywed y eiriau. Len di, Dafydd? Ti'n gweld? Dwi ddim yn Canmol yn aml. Da ni'n gwybod hynny. Dwi yn meddwl bod wedi gwneud stocen yma yna. Mae'n rhaid i ddweud. Ond nes ti wneud nolau hefyd. Canmoliaeth gyn Dafydd werth ytha 3 canmoliaeth gyn y gweddill yna ni ddri. Ie, o reit. Mae fatha enlli ar hufain, dydy. Sian, ti di mynd yn binc i gyd. Sioc! Ie, o reit. Sydd yn dod â ni at bwnc gwanas oeddech chdi isio i holi ynglyn â pan da ni'n mynd i siop lyfrau ac yn meddwl am brynu cyfrol neu rhywbeth. Wyt ti'n edrych ar y clawr lle mae rhywun yn rhoi rhyw fath o ganmoliaeth, rhywun enwog neu rhywun adnabyddus yn deud prynwch hwn. Rwy'n oedd yn gwneud ymchwil ar Twitter, dwi'n meddwl. Ie. Pan ti ar y clawr, mae gen ti rwy'n enwog bod yn awdur arall yn canmol dy lyfr di. Fel, mi fu yn y gyfnod o Dewi Prysor a Llwyd Owen yn canmol i gilydd ar gloria llyfr i gilydd. Bob yn ail. Bob yn ail oedd yn. Ydy hwnna neu gwahaniaeth i'r darllenydd? Ydy canmoliaeth gan rwy'n enwog yn wneud i chi brynu llyfr? Ac oedd yr rhan fwyaf wedi dweud, na chdi. Dwi'n gwybod os nhw'n bod yn onest, ond... Mae'n gallu gweithio ffordd arall, dwi'n meddwl. Achos weithiau dwi wedi gweld llyfrau, dwi wedi meddwl, mae hwnna'n edrych yn eitha ddifyr. Ond mae'r dyfyniad, mae'r llyfr yma, ydy'r llyfr gorau dwi wedi ddarllen, mae o'n dod gyn... Nes i weld un yn ddiweddar lle oedd
oedd o gen actor enwog. Sgynna fi ddim syniad os ydy'r actor yma yn ddarllenwr a'i peidio. Di erioed wedi deud yn gyhoeddus bod o licio llyfrau, ond jyst ma'n ofnadwy o famous, felly mae werth cael ei enw fo. A dwi jyst yn meddwl, o ia, dwi eisiau rhyw gysylltiad efo llyfrau yna'n rwla. Neu dwi'n meddwl, pam bod chi angen seleb, lle. Ond ydy hwnna'n help weithiau, neu yn annog rhywun, achos yn yr oes sydd ohoni lle mae na gymaint o selebs a gymaint o bwyslais ar selebs. Ydy hwnna'n mynd i annog, falle, ydy'n fwy perthnasol i'r iaith fain ac yn y Gymraeg? Wrach. Neu bobl sydd ddim yn darllen yn aml, a sydd jyst wedi pigo llyfr lan i fynd ar wyliau dros yr haf neu rhywbeth. Achos bydde fi'n gweud, a falle taw jyst fi hwn yn bersonol, yw bod dyfyniad yn sbwylio clawr da hefyd. So chi gyd wedi sôn am cloriau. Ie. So chi wedi sôn am cloriau sydd wedi denu chi at llyfrau heno. Do, dos o ddim dyfyniad yn bydde ddim dyfyniad ar unrhyw rai o'r cloriau yna. Mae'r cloriau jyst yn sefyll ar ben hunan nhw, os mae'r cloriau'n gryf. Dwi wastad yn teimlo'n annifyr pan mae gwasg yn gofyn pwy ti'n meddwl sy'n un da i ganmol dy lyfr di. Wel, yn un peth ti'n mynd siŵr os dyn nhw'n mynd i licio'r llyfr. A hefyd, os angen? Nid wyt ti fy enw'n digon. Na, cdi. Ond ydy... Ti'n gwybod, pam ti'n gweld enw rhyw fatha chi'ch tair, ti'n gwybod, oherwydd bod na barch i chi tuag at eich gwaith chi. Yna rhywun di ffeirio hwn, mae'r tywydd teg di ffeirio hwn. Diam Dafydd neidio. Parch? Dwi'n trio bod yn anwyl efo hyn, Sian. Yn union! Wel, ati Dafydd, ti'n neud y dda. Ond, ia. Normal service will be resumed next podcast. Pam dwi'n trafferthu fi. Felly, wast amser ydych? Ia. Ni roedd... So, welai denw di yn ei feddwl sgrwtch llwyr. Yn rhoi yn ôl a silff. Dwi'n meddwl bod o'n cario rhywbeth. Mae rhaid i fi ddweud. Achos, ti'n meddwl fel dwi'n dweud, os ydy'r person yna yn rhywun, fel, sydd hefo rhyw fath o, ti'n gwybod, hygrededd yn y byd sgwennu, yna ti'n meddwl, mae rhaid bod yna rhyw fath o sylwedd yn perthyn hwnna. I fod yn onest, ynddo, dwi'n meddwl fysa ar ôl, tasa dy enw di ar y lyfr, Dafydd, yn deud, all lyfr yma'n ffantastig, so ni'n meddwl, mae rhaid bod yn dda, achos ti ddim yn mynd i fod yn deud hynna mwyn deud. Lle dwi'n meddwl, mae lot o bobl ti eisiau bod yn neis, does? Ti eisiau bod yn positif, annog a falle. A di hynna ddim yn help. Mae'n fatha busnes adolygu, dydy. Oes yna bwynt adolygu os ti'n teimlo mor chwythig am deud peth cas. Bo' chdi ddim yn deud y peth cas, ond gonest. Dwi'n teimlo Manon bod ti wedi bod yn yr un sefyllfa fi lle mae rhywun yn gofyn i ti ganmol llyfr rhywun. A ti'n mynd siŵr beth ddweud? Mae di digwydd lle dwi'n meddwl, da chi wedi gofyn i'r person wrong achos dim fi ydy'r gynulleidfa fan hyn. Mae hwnna'n eich mor diplomatic, ie. Wel, nes i wneud o a deud bod yn onest, nes i'n deud yn byd o ddim yn wir, ond hefyd, ie. Gai i roi sylw un o'n gwrandawyr selog, Rebecca, do nes i grio. Rebecca Roberts, Ia. Cos dyna'r un dwytha nes i roed, be maen nhw'n galw nhw? Puffs. Ia. Puffs. Ia, ond nes ti grio am y rheswm mae iawn? Neu ydych chi'n meddwl, god, ti dal yn os. Nace. Oherwydd marwolaeth cymeriad. Ond be fi'n cysau fel darllenydd yw, enwedig gyda'r thrillers fi'n hoffi, weithiau mae enw'r person sy'n canmol, so mae'n gweud fel, as endorsed by Lee Child.
a mae enw Lee Child yn fwy fawr na'r awdur. Ia. So falle bod nhw'n defnyddio'r enwau'r pobl yma i denu llyged rhywun a, ie, I dwyllo. ie. O gai fe nôl o beth o ti'n dweud fanna, Sian? Maen nhw'n galw nhw'n Saesneg yn puffs. Go iawn. Dwi'n meddwl. Fatha puff piece, felly, math o beth. Puff Ie. Ydy piece. puff piece, ie. Os ti'n sgwennu rhywbeth complimentary am rhywbeth er mwyn trio hyrwyddo fo. Dwi rioed i clwn o blaen, ond ie, oce. Rhyw fath o pastry. Puff pastry. Oh, yeah. Puff piece, an article or story in the media that is excessively complimentary about a person, product or event. Wel, jiw. Be dyn ni'n galw hynna'n Gymraeg? Mal i canu. Ie. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi isio darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru. Recordiwyd y bennod yma cyn i ni glywed y newyddion trist am farwolaeth tad Dafydd, John Griffith Jones. Roedd John yn brifardd ac y prif lenor ar ôl ennill y goron, y feddylryddiaeth a'r feddyldrama yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Dafydd, dyn ni gyd yn cydymdeimlo ac yn meddwl amdana ti.